Non arni kangsam apor nanglitum aphan isi interesting topic mate interesting video nangtum aphan nangpaklangji aphansi neli chesiklo. Ilitum kadokave ta chini, ilitum Karbi akhei atum along prekjam prekjam habit amin, habit amir amen ke-ir lapen prekjam prekjam amir, ilitum Karbi akhei, Karbi jasemet Karbi akhei pen chithok loklok mate Karbi akhei pen chiklo pikpik amir ilitum theklong. Lahai amir angbong pen Mir Tahu, tangho Mir Chathang, tangho Mir Kadomphoi, tangho Mir Tado, tangho to ilitum hisap un-e lahai ilitum Karbi akhei atum hakuko ilitum Karbi phusar phisar atum nangke amen nangke-irpi tekang lapen ilitum aphan nangpachini tekang amir nampi namdur along ilitum kelong dopik. Lahai angbong pen non nampi namdur kevir bom pen ajok sitame isi pen isi ilitum along lahai amir kevirji dokdok aporlo non. Si labangso angbong pen ilitum pini nanglitum aphan nangpaklang ke lahenlo. Mir Chathang pu isi amir nanglitum kadokave tame chiniji. Mir Chathang lake habit si kedo amir, lapen labangso amir ke jasemet langroi akung kaliente nampi namdur lapen longjon along lahai along sitame labangso amir dothek. Ilitum alunsepo Joyram Tisso alun kedun along do, Langsangti apam vangdong Mir Chathang, lale lok damang sami Serathan pu ilitum theklong. Lasi labangso amir Chathang pini nanglitum aphan labangso video pen ajok nangpaklangji aphansi neli chesiklo. Ante lang langle aphrang, labangso video langle aphrang ison neli ahin pen special kachoro do, lake kachoro kangtung lahenlo, neli korte Hemsing Ingti aphan chorolo, neliphan labangso YouTube a-channel aphan pu alang kachepaduk pen kacharli apor alang kadure pik ahut sitame labangso logo nang design pi apor alangliphan chorolo. Si non amat alangli Manipur si do, alang kacharli dam pen ajok alangliphan choro piklo, pen suri suri ning kangsam akardom alangliphan sitame neli ahin pen pajirlo, alangliphan choro piklo. Si pini ilitum video lang nang, Mir Chathang a-video neli nangpaklangji aphansi non neli chesiklo. Mir Chathang kadokave ilitum chini, si Mir Chathang kachinine abang ta ave lapen amen Karbi longle abang ta ilitum Karbi akhei atum ke avedetji ma pu henlo neli kamatha dam ke sitame puthek. Non jasemet rongsopi amahang kethek mate ha town city ajo amahang kethek bihek pen hadak kedo atum abang ke chininedet, theklongledet tahaiji, lasi labangso video ke ketheklongtang atum aphan kali pule itum chini nang. Jasemet Mir Chathang ketheklongle pin kachinine pin abang aphansi neli pini labangso video vanlo, lahenlo Mir Chathang lo. Mir Chathang nanglitum adung arai ta do tahai, Mir Chathang pu lahenlo lapen papuji dokdok apor ta ilitum lang nang, lahenlo papuji dokdok lo Mir Chathang lahenlo. Pen ilitum akangtui pikpik ta do, lapu anta itum theklongji Mir Chathang apu lahai henlo, ilitum nanglitum langtha. Lapu anta angsong anta ilitum labangso Mir Chathang apu jasemet la langroi akung si kedo apotsi arong ta ingtuipik lapen kelang ta langmepik achar pen ke-et jat ason hula henlo, lasi nanglitum ta langtha Mir Chathang lo lahenlo, jasemet arong ke lahenlo, apu arong kadokave lason henlo Mir Chathang. Si Mir Chathang kethek jasemet ke Mir Chathang ketheklongle lapen kachinine atum aphansi neli labangso video nanglitum aphan nangpaklanglo, lahenlo, Mir Chathang apu iklo, nanglitum lang pametha kachini thekji aphan lapen arvo ta nanglitum lang pametha jasemet amir lahenlo, Mir Chathang amir lo. Nanglitum ta kachini pameji aphan lang-ik pametha. Ilitum phisar phisar atum pen nangpachini tekang lapen lake lahenlo pu ilitum non ove kimi atum ta kachinidunji akenangsot pu henlo neli kamatha dam ke, athema aphi a-future mate ilitum ove atum aphan ilitum kepaklangji jongsi jat ta ave pen kachinidunde pulo tangte ilitum kachinitang ason nang sitame kevir lasonsi mandetlo, lasi Mir Chathang pulote lahenlo, nanglitum lang nang, pini Langsibu ari lo, mo pen ilitum alang kachethan ason thaksi, Langsangti apam kali, la Langsibu apam lo, Langsibu apam vangdong Mir Chathang. Nangli jongsi komatne pen kelok kevangji nangli ning hang pulo tangte nanglitum aphansi nangchonghong dinglo labangso Mir Chathang ke. Mane asami met basapi Serathan pen tame, ba kaprek tame nanglitum vangra labangso Mir Chathang Nanglitum nangdok tha. Nanglitum aphansi nangchongkhong dinglo labangso amir chathang te pini. Amir chathang a-video lapu-an le ington-ik kok lonang. Nanglitum kadokave kelangdun apot choro-iklo. Kardom.